Wednesday, mga sisters and brothers. Kumusta po kayo? Kumusta ang tanan? Sa wakas, managid ko panglimpyo pa sa tibuok balay. Thank you, Lord. Kanan sigug lantaw aning kabukiran diri overlooking kay diri ang mga bukid ayan patsada kay tanaw ng bukid, so quiet. Napay panahon nga hayag kaayo, hayag ang panglantaw sa atong kinabuhi. Ayan, sige sigug lantaw aning bukid diri ba. Yan, diba? Nice kayo, tanaw ng bukid.